Jogadór joven Paulo Gali, sesta-feira ne'e, hala'o viajen ba España, hodi hala'o try-out ho klube balun ne'ebé interesadu ba nia. Novidade foun ba futeból Timor-Leste, basá jogadór joven potensiál timoroan, Paulo Gali, hetan kontratu husi ajénsia ida iha España, hodi bá hala'o try-out ho klube balun iha país refere. Jogadór selesaun nasionál ne'e iha sesta-feira ne'e arranka ona ba España hodi hala'o preparasaun. Jogadór tinan 17 ne'e sei halo uluk try-out molok hetan kontratu ho klube ne'ebé interesadu ba nia. Nia afirma katak iha klube barak iha Europa maka interesadu atu rekruta nia. Maibé nia sei halo uluk try-out antes tama ba kontratu ofisiál. Iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Dili, jogadór ho naran kompletu Paulo Domingos Gali Freitas ne'e hateten katak nia parte seidauk hatene klaru kona-ba kontratu ba tinan hira. Ha'u iha kontratu ida liuhusi ajénsia ida husi España, ne'ebé nia haruka ha'u sei bá trial iha ema nia rai, ne'ebé ohin loron ha'u sei hakat ona ba iha Espanyol para hodi atu halo ha'u-nia preparasaun treinu no joga iha klube ne'ebá. Ya, klube sé maka iha ne'ebá, sé klube ne'ebé maka kontratu ita? Sei klube barak, maibé ha'u sei koko hotu. Mais ou menus kontratu ba tinan hira? Ne'e seidauk hatene. Iha ne'ebá mak sei hatene klaru liután. Kona-ba jogu SEA Games Vietnam iha tinan ne'e, nia hateten katak depende ba treinadór, maibé nia prontu atu haforsa ekipa nasionál Sub-23. Entretantu, treinadór Fábio Maciel rasik husu ba nia atu treinu no foku hodi hadi'a performe. Ha'u prontu atu bá tan joga hodi nasaun nia naran, ha'u prontu atu joga de'it, wainhira ami treinadór bolu ha'u fila hikas ba joga fali SEA Games. Agora daudaun SEA Games ita-boot sei la partisipa? Ne'e sei desizaun husi treinadór nian, maibé se tuir ha'u-nia hatene, nia dehan ha'u sei la tuir, ha'u sei fokus lai iha ne'ebá para hodi halo treinu preparasaun di'ak liután para hodi bele hetan futuru ne'ebé di'ak tuirmai. Gali rasik hanesan futuru jogadór Timor-Leste nian ne'ebé sura moos iha rejiaun ASEAN no Ázia, tanba hatudu talentu ne'ebé boot. Jogadór ne'ebé konsege haforsa klube ADCLB Laulara no Lalenok United ne'e dada atensaun futeból ASEAN no Ázia, bainhira kompete iha AFF no AFC. Arminda Carvalho, Judas Magno, reportajen desportivas.